Sakit. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Makan saudara. Oh, makanan nasi putih. Or diangi. Oh, jangan dulu diangi. Makan kalau pengen jauh daripada gula. Kayak orang zaman dulu, kudu diangi. Ini mau orang diangi, di magicom diangkat lah, langsung taruh piring. Jadi ngebul, ditiupin nggak boleh. Nah, diademin dulu nasinya. Nah, ini lauk favorit orang Betawi. Nah, oncom, oncom pisang. Oncom itu ada lagunya, begini lagunya nih. Sim sim terima mako sim sim, simpang daun rambutan tan, tanduk ular mati ti, tikus main di loteng teng, tengok empok rum rum, rumpun panas sampipi, pitak mata tolen len, lenong main di kampung pung, pungut baju sulori ri, lori jalan mudik dik, pikir kemayoran, nanang dagang oncom com, comot, oh, oncom comot. Nah, ini lauknya sayur, sayurnya sayur apa namanya, perahu belayar. Tahu nggak perahu belayar? Perahu belayar kalau mentok jadinya toge. Nah, ini sayurnya toge. Nah, ini makan orang Betawi nih. Coba begini udah enak banget. Nasi putih, oncom, sama toge. Air putih, gelas cap kembang biasa. Ayo makan lah. Jangan boro-boro makan. Berdoa tadi ya. Udah adem. Makannya dicogro. Dicogro, dikokoh, mecek-mecek. Air togenya. Oncomnya. Oh. Makan dicogro tapi jangan lupa cuci tangan. Daun kemanginya nih. Mantap. Makan mainan begini. Daripada makan pakai daging, terus pakai chicken, kurang enak. Kurang enak di mana? Beli. Enakan begini. Iya malu ya. Oh. Jadi enak makan begini. Jadi murah meriah, tapi nikmat. Mantap. Kita makan dulu ya. Kita lanjut lagi. Nah, makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.